Thokvam Rongpi English LP School along Karbi Lo Charli Asong atum pen cherok thok amei padopon. Nambar alangroi arong prapjin pen arsi adolong kekim kerang ponji aphan rat atum pen kachiningri pon. Sarkari Ingti PS along pen ongdung APHLC arat chari apen BJP along kachepa-okdun. MMPPNA scheme pen keselam pon atovar MLA Bidya Sing Engleng arideng pen kangpu pon. Dongka Chingthu Pathu aklam along APHLC atum pen kangdang amei kangni pon. Adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi akhei ta andusi paphrang dun nangji lapen kedamtang Gana Utsav asatlang sitame Assam angkangpi along pen ke Karbi Anglong henlo aber-si kedodun. Toklang nangkangthur ponji aphan Karbi Lo Charli Asong atum pen bor-i ponsi Bokolia District Committee lapen Center Branch atum pen Thokvam Rongpi English LP School along toklang aputhak cherok thok amei paman pon. Labangso toklang aputhak cherok thok amei kepaman pon along kachepahemphu pon labangke Center Branch ameiphu Rajiv Bey, aluhi aman pen Karbi Lo Charli Asong ameiphu Samson Teron, lapen dunkon chunbang Ajoy Rongchehon, Havar Branch Rameswar Terang, lapen ongdung Karbi Lo Charli Asong along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Thokvam Rongpi English LP School along lo thanbang lapen kacharli bom aklim somar api apo atum ta chetongdun. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Education awareness nangkedeng. Kopi apotsi deng nangkok ma pulo tangte ilitum Karbi akhei pachu kedamtang a Ganotsav a-result pusitame ilitum Karbi Anglong pen ke percentage me-o-e. Lasi laso ningduksi nelitum pini education ahin ke ilitum Karbi akhei paphrangpik nanglang, ilitum akhei jongsi chingthurdun nangji, aphrang akangtui ledun nangji pulo tangte education kenangsot. Lasi labangso aputhak bidi suri kache-share-ji aphansi nelitum pini dak kevang. Lapen ladak pini nelitum along nangkachetongdun KSA Central Committee President Samson Teron sir, lapen Agriculture Development Officer Rukeswar Timung, alangli sitame nelitum pini labangso Education Awareness Forum nangkebi along nangchetongdunlo. Education along jongsi kepaphrangdun nangji pulo tangte a-osomar atum charli chot ta chokche, api apo sitame jurdun nangji. Ko-an ma osomar atum kaporhi keledunji pusitame api apo jongsi jurdunde pute laso oso keledundelo. Lasi non ephrang kevang ke anuttin api apo aphan sitame netum KSA Center Bazar Branch Committee ahin pen choningrilo je apor ateng pen chelangdun tha nangli osomar atum aphan. Non kangting atovar loksi dambomlo. Non alom ove kimi atum ke kedamtang sitame nanglitum sitame viral pu tame theklongpo. Lason ke non ke ephrang ke pachoklem longnanglo. Ilitum Karbi akhei lapuson pulote virdetpo. Lasi sob aphan choningrilo je non ephrang kevang helang ke charli pameka nangpo lapen pacharli pameka nangpo, athe non ke competitive akai din pina kacharli jongsi ave pulo tangte itum ke thangta kechinidunji avelo lapen keledunji apene a-power avelo. Education lake knowledge power, courage power lapen knowing power. Education jongsi ave pulote itum thangta kachinine avepo, luhepo. La-an avelo. Nilip MAC constituency keparlopon Jilangso lapen Inglong ahavar an kacheleng thor atovar along Nambor alangroi along dolong kavedet ajok rat atum kachelengji aphan pini an sungpon nanglo. Labangso alangroi along kethirthip mate RCC adolong kavedet ajok Katom Ari Amei arong, Oklangjor Upper Daigrum, Lokhiram Rongphar arong, Phangcherop lapen ke Kanari Rengma arong arat atum labangso alangroi along dolong kavedet ajok alanglitum parai harai kechekapji aphan pini an sungpon nanglo. Lasi prapjin pen labangso alangroi along sitame RCC adolong nangkimpi vektha pusi labangso ahavar arat atum pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MAC Pabitra Rongpi lapen Bokajan MLA Doctor Numal Momin atum aphan kachiningri pon. Thelang neli mahang thekthelang ako pensi neli phusar phisar atum pensi labangso arong chokim choranglo. 990 matangte 920 labangso along alam pensi rong chokim tahai labangso arong abangke. Lapen ke labangso arong abangke kachinine avelo, ladak Kadomari Amei arong pu abang kachinine atum avelo. Atheke ladak Jilangso pen Silonijan pen kevang lapen Chokihola pen kevang ladak Jilangso, ladak pa tar pangthek ta do, ladak Jilangso pu adim along ladaksi ali krong thom kachekok dolo, ladak pensi nangsuipo, ladak la Mojodar Mojasing Ronghang, la Mojodar arong dongpon put pen, laso atovarsi kevanglo, labangke, laso atovar labangke PWD si keparlo, labangso atovar ningkan 50 sose damtanglo labangso atovar abangke. La PWD atovar binonglo. Puvoiphit setame PWD atum tame maintenance ave labangso atovar. Ningkan isi pen batai isi kepanpruji aphan anta nelitum rat thurpak pen chesong tik lapu-ansi la nangpanji, non ta nangpanpelang. Non rat atum keduk kesung la lang tangte kadokave atum vang tangte nangtum atovar ke nelitum dam ingtungte pusi kepulo. Lapusi nelitum ke therak thuduk anpinlo labangso atovar kechedamji aphan ta. Athe ke thang nelitum aphan kerap ave. Lapusi non ke labangso sorkar labang ke parivartan sorkar. Lapusi nelitum ning chethepik, athe ke Doctor, la Nirmal Momin nelitum asar setame alangli pulo, nelitum arong vanglo, alangli kevang pen nelitum aphan chechak pamelo labangso atovar nelitum neli nangpivekji, lapen ke Delong neli nang RCC a-bridge mane nangpivekji pusi nangchechaklo. Lapen ke nelitum ahem kahumri dam ahut tame alangli nangchechak un pamelo. Lapusi non apor abang ke nelitum longvek pu pusi nelitum chethelo, athe ke labangso Delong abang ke sanction tanglo pu anta nelitum arjulong tanglo. Lasi labangso Delong ke sanction tang abang ke non immediately non pining kan angbong ma labangso Delong abang ke nangkimvek nangji, athe abang ke la rong aso atum lo kecharli pen chenglok kesuk un-e kechepon labangso a-Delong kave pen lapusi nelitum dukpik hangyanglo. Lapusi non media athengno labangso alam abang ke pini nangtum nangjai pamelo labangso alam abang ke, labangso alam pen apot ardi nangpivek nangpo non abang ke pusi nelitum ning chethelo. Kedamtang arni phai throksi arni Phuloni MAC constituency keparlopon Phuloni ahithi pen Kurna Kiling arong along an Mukhya Mantri Pakki Path Nirman Achani scheme pen labangso atovar keselampon patangponsi MLA Bidya Sing Engleng arideng pen ingpupon. Labangso atovar kimi kangpupon ahut EM Gaonbura Killing, Phuloni Town Committee a Chairman Moja Sing Ronghang lapen penang an kethe keding ta chetongdun. মানে কি কয়, ইষ্টিমেটটো আৰু কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নাম হৈছে কুলদীপ বৰা, আমাৰ লোকেল কণ্ট্ৰেক্টৰ। আৰু আমাৰ কামটো দিয়া হৈছে আমাৰ chief engineer PWDৰ পৰা দিয়া হৈছে আৰু ভাল কণ্ট্ৰেক্টৰ বুলি কৈছে। আৰু ইয়াত অতি কম সময়ৰ ভিতৰতে, দুমাহমান ভিতৰতে কমপ্লিট কৰিব পাৰে বুলি কৈছে। হয়নে, এই কণ্ট্ৰেক্টৰ? হয় নে? 2 মাহ ভিতৰতে কমপ্লিট কৰি দিম বুলি কৈছে। গতিকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই প্ৰত্যেক সমষ্টিটো এই মানে কি কয়, 20 কিলোমিটাৰ, 25 কিলোমিটাৰ এনেকুৱা মানে কি কয়, LA wise হিচাপে দিয়া হৈছে, যাৰ নাম নেকি মুখ্যমন্ত্ৰী পকীকৰণ। আমাৰ ডিফু LAটো আজি ইয়াতো হৈছে আৰু হৈ সেইদিনাখন আমাৰ মানে কি কয়, পইচা, জেণ্টা ইংতি টু পুংৰিপি এইটো ৰাস্তা হৈছে আৰু কেইটামান ৰাস্তা আৰু ইয়াত আছে, ইয়াতো ফাউণ্ডেশ্যন লে কৰিব লাগিব। কাৰণ আমাৰ ইয়াত কণ্ট্ৰেক্টৰবিলাকক কাম মনে মনে দিলে নহ'ব, ৰাইজক জনাব লাগিব। ৰাইজক জনাব লাগিব যে ইয়াত ৰাইজক জনোৱা মানে আপোনালোকেও চাব পাৰিব। পাছত যেন বিধায়কসকলক, আমাৰ local MDC, EM, আমাৰ কিলিং ডাঙৰীয়াক বা ৰাইজক, চেয়াৰমেন, আমাৰ টাউন কমিটি, তেওঁলোকক ব্লেম দিলে নহ'ব। ৰাইজেও মানে কি কয়, নিজেও চোৱা চিতা কৰিব লাগে আৰু সেই হিচাপে সজাগতা ৰাখিব লাগিব। সেইকাৰণে আজি উপস্থিত আমাৰ Kedamtang arni phai kre-throksi arni lakha 12 Phuloni MAC constituency keparlopon Sikari Ingti polling stations along APHLC rat chari pen bang 32 atum methang methang APHLC rat chari aphan che-osi BJP along chepa-okdun tanglo. Labangso ajai mei kedengpon along ahut sitame EM Amarsing Tisso, MAC Abhijit Kro, KAAC Board Chairman Sarsing Kathar, Phuloni Town Committee a Chairman Bidya Sing Ronghang, VDC a Chairman Dhoni Ronghang, Phuloni Mondol Maiphu Noren Bey lapen ongdung Youth Morcha along lapen Mohila Morcha atum ta chetongdun. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Pini dak eneke three star pu labangso a-line lo, dak rong ni rong thom do, dak alanglitum chu kedamtang MAC election ahut APHLC along lapen Congress don ni don thom lason do, pen ke-ongdung ke APHLC alongsi do. Si alanglitum pini abangke alangtum mathalo je APHLC atum sitame asontin alam kethan ponta, kethan ateng pen akam laso theklongle ajoine si pini alangtum APHLC aphan che-osi ilitum BJP keklem abang pu atum along ba BJP a-party alongsi nangchepa-okdunji aphansi alangtum pini amei nangphalo lapen pini amei along alangtum don 32 labangso adon si dak pini nang-merge dunlo, lasi a-voters le nangdam pulo tangte pharo ke sose a-voters dopo he, nangtum ta hisap don pen pakli bele hisap putame don 32 putare ba ek derso a-voters pini nelitum dak along nang-join dunlo. Athe alanglitum pen nelitum thang kachipu ba ning kachi-oi ave. Athe nelitum pen, nelitum non Kangbura Killing punon, Nilip punon, ba dak nongklem rapet punon, dak rong asor punon, nelitum angbong pine kachipu meme, ning choi meme, laso alam ave. Pine na jir ding mena me nelitum klem rapet, dam rapet, per alangtum dak arong asor, laso line asor, chingki me-o, chingki me-o, lapen thang monit aphan kahili, ba monit aphan kapingkhat tap, monit aphan lason kesorsar un tap lason ave. Te ba aphi tame, ju kedamtang ahut, penang isi hini nelitum ta chethan chimum tong thekthe amatsi alanglitum labangso APHLC atum abangso kethan sap upachobei litchet ajoine pen alangtum manghut dunlo, ta non abang alangtum klem rapet rapet nang pusi alangtum vanglo pen alangtum aphan itum dengpon pamelo, CM sir ta pini batai hini ne do phone nanglo, mei do-etlo ma, dodelang ma, pu lasi o mei dopo, 4 baji alongsi mei pangchengji, monit atum kam klem chedam kadokave pensi, sopi pulo CM ta alang aning arongpiklo, non apor ahut alangtum pusot BJP along jakong nangpidun, dhorang nangpidun apot la. আজি আমি এই তিনিখন চাৰিখন গাঁও এই Non kevang MP kiri ke pusitame ningke bokbok ajok APHLC rat chari atum pen sitame dode sangse ahin pen kangdang amei lapen cherok to amei pilo ponbomlo. Laso ajok pen non ove kimi atum sitame kechok dunbom ajok non kevang MP kiri ke ahut abangke alanglitum pen sitame kehaidetji aphansi ning kachiti dopontanglo. Lapuson thakthak kedamtang Arun Thokchi arni sitame Korkanthi constituency APHLC atum pen party atum pen Dongkaji Churok lam along kiri lo puthak cherok to amei lapen kangdang amei APHLC rat chari atum pen kedam kimi sen lapen APHLC atum lapu atum aphan kachiti ajok non pharo sose arat atum pen methang methang arat chari pen cho-isi APHLC pen chepang. Pini abirta ke la-an pensi kangton pon-iklo, domi thangmi kardom.